wa qabla ayusallima huwa, dan dia belum salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ujir imam, kita belum salam. Soalnya imam bepadeh. Aku tadi jadi imam, ku kada ingat membuati salawat atas keluarga wa ala ali. Aku imbah Allahumma shalli ala Muhammad, ku salamai lagi. Waktu itu kita belum salam. Si makmum ini belum salam. Maka bila kayak itu kasusnya, si makmum ini sunat tu sujud sahwi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa tashahhudun awwalu ay al-wajibu minhu fit tashahhudil akhir aw ba'dhihi aw ba'duhu walau kalimatan. Nah, pembicaraan sebelumnya bahwa disunnatkan sujud sahwi, yaitu sujud 2 kali sebelum salam. Tata caranya, kaifiatnya persis seperti sujud yang lain, nang wajibnya, nang sunatnya, semuanya. Nah, kecuali ada 2 riwayat tentang zikirnya, yaitu subhana man la yanamu wa la yashu. Tetapi andai zikirnya seperti sujud biasa, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, itu pun juga sudah benar. Nah, lalu di antara penyebab disunatkan sujud sahwi ini litarki ba'dhin, karena meninggalkan sunat ab'ad. Nah, apa sunat ab'ad dalam sembahyang yang karenanya kita disunatkan sujud sahwi? Yaitu tasyahudun awal, pertama tasyahud awal. Jadi tasyahud awal bila ketinggalan, maka sunat kita di ujung kaina sebelum salam sujud sahwi. Ay al-wajibu minhu fit tasyahudil akhir. Apa itu sujud? Apa itu tasyahud awal? Yaitu yang wajib pada ketika tasyahud akhir. Jadi bacaan yang wajib pada tasyahud akhir, itulah bacaan tasyahud awal. Nah, makanya tasyahud awal lawan tasyahud akhirnya ini ada samanya, ada bedanya. Samanya bacaannya, bedanya hukumnya. Kalau tasyahud awal hukumnya sunat ab'ad, kalau tasyahud akhir hukumnya wajib. Nah, au ba'duhu, atau sebagian daripada nang wajib, walau kalimatan, sekalipun 1 kalimat. Wa qu'uduhu, nih sunat ab'ad yang kedua, qu'uduhu, duduk tasyahud awal. Nah, jadi qu'ud, duduk tasyahud awal, termasuk sunat ab'ad. Wa suratu tarkihi wahdahu ka qiyamil qunuti alla yuhsinahu. Nah, jadi mungkin kita berpikir, apabila ketinggalan sunat ab'ad, disunatkan sujud sahwi. Lalu sunat ab'ad itu yang pertama tasyahud awal, at-tahiyatulnya, bacaannya. Yang kedua duduk tasyahud awal. Timbul pertanyaan, mungkinlah ketinggalan duduk tasyahud awal. Nah, kalau ketinggalan tasyahud awal, mungkin orangnya duduk aja tapi ada membaca. Kan itu ketinggalan
tasyahud awalnya. Kayak apa orang nih ketinggalan duduk tasyahud awal. Nah, wasuratu tarkihi, rupa meninggalkan duduk tasyahud awal ini, rupa meninggalkan tasyahud wahdahu sendirian, kaqiyamil qunuti, seperti berdiri qunut juga. Allah yuhsinaha, bahwa tidak membaguskan ia akan dia. Kada bagus cara duduknya, membaca tasyahud awal tapi duduknya kada bujur. Nah, itu artinya meninggalkan duduk tasyahud awal tapi membaca tasyahud awal. Nah, cuma jarang pang terjadi nih. Id yusannu ayyajlisa wa yaqifa biqadrihima, karena disunatkan ya bahwa duduk ia dan berdiri, berduduk tuh ketika tasyahud awal atau dan berdiri ketika qunut dengan kadar keduanya. Kan seapa kadar tasyahud awal itu tuh duduknya, seapa kadar qunut seitulah berdirinya. Ternyata ini kada sesuai kadarnya. Nah, kada sesuai ukuran tasyahud awal berduduknya lah. Fa idza taraka ahadahuma sajada, maka apabila seseorang meninggalkan salah satu dari keduanya, yakni duduk tasyahud awal dan berdiri qunut, sajada, maka disunatkanlah dia untuk sujud sahwi. Dua dah oleh sunat ab'ad nabila ketinggalan sujud sahwi. Pertama tasyahud awal, yang kedua duduk tasyahud awal. At-tahiyatul. Wa qunutu nyaleh. Wa qunutu ratibin. Wa qunutun ratibun au ba'duhu, wa huwa qunutu subhi wa witru nisfi Ramadan duna qunutin nazilah. Yang ketiga sunat ab'ad itu adalah qunut yang ratib atau sebagiannya, yaitu qunut subuh dan qunut pada witir paruh kedua daripada bulan Ramadan. Nah, itu qunut ratib ngarannya. Jadi bila ketinggalan qunut di subuh atau ketinggalan qunut ketika witir di paruh kedua di bulan Ramadan, maka disunahkan sujud sahwi. Kenapa? Karena ini termasuk sunat ab'ad. Duna qunutin nazilah, tidak termasuk qunut nazilah. Jadi kalau terjadi nazilah, sesuatu bencana, sesuatu yang kada diinginkan, nah, yang membuat orang mukmin ketika itu kesulitan, kan sunat qunut nazilah. Pas ketika itu terjadi hal demikian, imam ini pengumuman kita jirsidin di akhir rakaat kaina kita qunut nazilah. Inggih jer makmum sabarataan. Sekalinya mana ada qunut si imam nih. Entah kada ingat entah apa. Nah, terus ketika sujud lalu hanya ingat tadi apa qunut nih, tapi kada jadi. Sunatkah sujud sahwi? Jawabannya kada. Kenapaan? Karena qunut nazilah bukan qunut ratib. Nah, nang disunat, nang menjadi sunat ab'ad, nang bila ketinggalan sunat sujud sahwi itu adalah qunut ratib. Nah, ingat ya, kalau qunut nazilah, wayah apa qunut nazilah itu disunatkan di setiap sembahyang di rakaat terakhir. Kita rancak Jumat aja lah, bisa maghrib kamu ada terjadi nazilah. Cuma nazilah nang sangat musyaqqat pang. Mun hinggan lampu jalan je mati kada perlu qunut nazilah. Ini banyala sudah leh. Alhamdulillah banyala.
Wa qiyamuhu, dan yang keempat sunat ab'ad itu adalah berdiri kunut. Jadi berdiri untuk kunut itu sunat nazilah. Wa yasjudu tarikul qunuti taba'an li imamihil hanafiyyi aw liqtidaihi fi subhin bi musalla. Ya, kita ulangi nih kada mutalaah. Wa yasjudu tarikul qunuti tab'an li imamihil hanafiyyi. Ya leh. Fi musallan. Bi musalli nih. Dan sujud sahwilah orang yang meninggalkan kunut karena mengikuti imamnya yang Hanafi. Rupanya imamnya mazhab Hanafi. Nah, ternyata orang-orang mazhab Hanafi mereka kada bakunut. Nah, wa muqtadahu annahu law atal ma'mumu bihi wa adrakal imam fis sujud la yasjudu wa laysa kadzaka bal yasjudu aidan li tarki imamihi lahu. Wa mithluhu ma law iqtada Syafi'un bi Hanafin fi ihdal khamsi fa innahu yasjudu lisahwi li tarki imamihi as-salata 'ala an-nabiy fi at-tashahhudil awwal li'anna 'indaha manhiyun anha. Nah, jadi orang-orang mazhab Hanafi nang itu di antaranya mereka kada kunut, kada mensunatkan kunut subuh. Yang kedua, orang-orang mazhab Hanafi nang itu mereka kada membaca salawat atas Nabi di tasyahud awal. Di annaha manhiyun indahu, di anna indaha manhiyun anha. Karena membaca salawat Nabi menurut mazhab Hanafi itu dilarang. Membaca salawat di tasyahud awal itu dilarang. Tiba-tiba kita mengikuti imam nang mazhab Hanafi. Kayak apa kita nih? Ternyata ketika kasus demikian subuh, ketika orang imam ini kemudian apa ngarannya kada kunut, kada sujud sahwi, kita sunat sujud sahwi. Ketika imam sudah tuntung, kan nampih kita jadi makmum, kita sujud sahwi, sunat. Itu orang mazhab Hanafi. Kenapaan? Karena makmum ini disunatkan sujud sahwi ketika imamnya menggawi sesuatu yang menjadi sebab dianjurkan untuk sujud sahwi walaupun inya ada salah. Kayak itu. Kemudian wasalatun 'alan nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'dahuma. Ini sunat ab'ad yang kelima. Membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahuma sesudah keduanya. Ai ba'da tasyahhudil awal wal qunut. Yakni setelah tasyahud awal dan qunut. Jadi setelah tasyahud awal sunat ab'ad hukumnya membaca salawat. Setelah qunut membaca salawat, setelah qunut juga sunat ab'ad. Nah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita tahu tuh hukumnya berarti itu sunat ab'ad. Nah, ketika tasyahud akhir, ketika tasyahud awal, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, habis tasyahud awal, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa hukumnya?
salawat atas Nabi setelah tasyahud awal hukumnya sunat ab'ad. Berapa dah? 5 sunat ab'ad. Wa salatun ala alin ba'da tasyahudin akhirin wa qunutin. Dan membaca salawat atas keluarga Nabi setelah tasyahud akhir dan qunut. Nah, jadi membaca salawat atas wa ala ali tah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ala ali itu membaca salawat atas keluarga Nabi. Apa hukumnya? Di tasyahud akhir sunat ab'ad. Begitu juga membaca salawat atas keluarga Nabi setelah qunut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Nah, itu juga hukumnya sunat ab'ad. Wa suratus sujudi litarkis salati alal ali fit tasyahudil akhiri ayyatayaqqana tarka imamihi laha ba'da an sallama imamuhu wa qabla an yusallima huwa aw ba'da an sallama wa qarubal faslu wa sumiyat hadhihi as-sunnanu ab'adan liqurbiha bil jabri bis sujudi minal arkani. Nah, ya, mana tadi? Wasulatus sujudi. Timbul pulang pertanyaan. Kalau meninggalkan tasyahud awal nyaman membayangkan. Meninggalkan salawat atas Nabi setelah tasyahud awal atau qunut nyaman meninggalkan. Nang ngalih nang itu salawat atas keluarga Nabi kan sunat abad juga ketika habis tasyahud akhir dan habis qunut ya oleh itu sunat abad juga. Kayak apa maru rupa akan nah ini. Nah, Nasidin memegang. Bermula rupa sujud sahwi karena meninggalkan salawat atas keluarga Nabi pada tasyahud akhir, yaitu bahwa maka imam hendak meninggalkan umpamanya nih bahwa yakin ia akan meninggalkan imamnya bagi salawat atas keluarga Nabi itu setelah imamnya salam. Wa qabla ayusallima huwa dan dia belum salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ujir imam. Kita belum salam. Soalnya imam bepadeh. Aku tadi jadi imamku kada ingat membuati salawat atas keluarga wa ala ali. Aku imbah Allahumma shalli ala Muhammad ku salamai lagi. Waktu itu kita belum salam. Si makmum ini belum salam. Maka bila kayak itu kasusnya si makmum ini sunat sujud sahwi. Karena kesalahan di imamnya walaupun imam kada sahwi. Nah, kayak itu. Jadi mengolahkan nang rupanya narai padahal jarang kasus hampir kada ada kasus yang terjadi. Nah, au ba'da an sallama wa qarubal faslu. Nah, atau setelah dia salam. Atau imbah salam juga. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi imam, makmum juga salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Soalnya pada imam, aku jadi imam tadi kada membaca salawat atas keluarga Nabi di tasyahud akhir. Nah, si makmum ini sunat toh asal belum lawas aja sujud sahwi. Sujud sahwi pulang. Nah, ibadah itu salam pulang biasa. Nah, jarang bang terjadi cuma kayak itu sudah mencontohkan. Nah, lalu kenapa sunat tadi disunat disebutkan sunat ab'ad? Ab'ad ini ba'dun itu kan bagian besar. Napaan maka sunat ab'ad ngarannya kita ulangi ya tadi. Tasyahud awal, duduk tasyahud awal, qunut, berdiri qunut, salawat atas keluarga Nabi setelah salawat dan qunut, salawat atas keluarga Nabi setelah tasyahud akhir dan setelah qunut. 7 leh. Nah, maka dengan surat ab'ad wa summiyat hadhihi sunnanu ab'adan. Dinamakan sunat-sunat ini
ab'ad sebagai sunat ab'ad liqurbiha karena dekatnya minal arkan daripada rukun, hampir mencapai rukun statusnya nih. Berarti genal artinya nilainya nih. Di mana buktinya? Bil jabri bis sujudi, dengan bukti dia disunatkan untuk ditambal bila ketinggalan dengan sujud sahwi. Itu sebabnya kenapa dingarani sunat ab'ad. Nah, dapat berapa? Nah, itu tadi yakin meninggalkan. Wali syakkin fihi. Nah, jadi bisa sunat sujud sahwi ini terjadi atau disunatkan apabila yakin meninggalkan sunat ab'ad. Wali syakkin fihi ini bagian yang kedua, atau karena ada wali syakkin fihi dan karena ragu-ragu fihi pada meninggalkan sunat ab'ad. Nah, ragu-ragu rupanya sidin mengalamun sekali tasyahud akhir di subuh aku nih konot kade. Nah, bila kayak itu kejadiannya sunat sujud sahwi. Jadi mun ada pian tatamu imam orangnya apa konot sekalinya sujud sahwi, pian jangan panik, umpat ya sujud sahwi deh. Bila imam sujud sahwi, napaan imam nang ini kajian mana pulang, mana bakono, mana sujud sahwi, urang bilang katinggal mungkin sidin ragu-ragu. Nah, kayak itu. Kan ada dibicarakan. Sambungannya walau nasia. Nah, seandainya seseorang ini lupa kayaknya, kada ingat tasyahud awal atau kada ingat konot, sekalinya sudah sujud, sekalinya bebulik mencukit. Nah, bang bilang kalau di hulu di hilir makmum subhanallah. Jadi imam ini panik jadinya. Dalam hati imam berbulik kok. Nah, maka sudah sujud atau tasyahud awal maghrib menambah main bel si imamnya ada dehen. Sekalinya langsung berdiri mencugat. Sudah berdiri ini sudah masuk rukun lah. Sekalinya makmum di hulu di hilir subhanallah. Apa imam abud lo duduk kayak biasa sudah. Apa hukumnya? Nah, itu akan dibicarakan lah. Pembedaan berikutnya walau nasia deh. Walau nasia imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli halin 'azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تقبل الله منكم.